אמן. זיי אל די עובדים לא משתכחין, אז היי שופר איז די בעלי הארץ, ס'איז אוועק היינט איינער פון די גדולי ראשי ישיבות, ראש ישיבה פון חיים בערלין, ר' אהרן משה שעכטער. איך איז אוועק איינער א טייער איד אריה לייב סארשער, ער איז געווען א דאקטער א dentist, און ער איז געווען א גרויסער מחזיק תורה, חזל זאגן דאך אז אז יתן ויתן לאחרים, עס פלעגט משפיע זיין אויף אידן אז זאלן מחזיק זיין תורה. האט ער מיטגענומען מיט זיך גרויסע גרויסע זכותים, און דער ראש ישיבה רבי אהרן משה שעכטער הגאון רבי משה אהרן שעכטער זיין שווער איז אויך געווען פון די גאוני המחזיק תורה, ווען ער האט געמאכט חתונה זיין זיין טאכטער מיטן ראש ישיבה פון חיים בערלין אלס א בחור ווען די שידוך איז האט ער געמאכט א חשבון אז די חתונה די הוצאות פון חתונה יענע יארן דאס איז געווען אסאך געלט די הוצאה פאר די חתונה איז געווען 10,000 דאלער היינט קען מען נישט מאכן קיין חתונה פאר 10,000 דאלער היינט קען מען מאכן א קידוש דארטן אויף א שבת פאר 10,000 דאלער, אבער א חתונה 10,000 דאלער איז האט ער געזאגט אייב איך האב 10,000 אויסצוגעבן אויף א חתונה מוז איך אויכעט מאכן זיין תורה אויסגעבן 10,000 דאלער פאר ישיבות, האט זיך אוועקגעזעצט און האט אויסגעשריבן טשעקס 10,000 דאלער פאר ישיבות. אין פסוק שטייט לא יהיה כלי גבר על אישה לא ילבש גבר שמלת אישה, די לאו פון ביידע זייטן, די לאו די אזהרה אז א פרוי טאר נישט אנטון קיין מלבוש פון א זכר, פון א גבר, און א זכר טאר נישט אנטון קיין שמלה קיין מלבוש פון א פרוי. מיט עטליכע יארן צוריק קומט צו גיין צו מיר איינער א איד, דערציילט א מעשה אז פון זיין משפחה איז איינער פארגאנגען א חטא קעגן די מדינה, און ער זיצט, ער איז איינגעשפארט אין טורמע אין jail, און ער וואלט זייער וועלן אז דער אז ער זאל האבן כשר עסן. ער האט מיר געזאגט אז אוואו איז ער איינגעשפארט, האב איך גענומען זוכן דעם ווער איז דארטן דער chaplain, און איך האב געפונען אז ער שטייט דארטן, דער chaplain הייסט א ראביי גאלד, און זיין ערשטן נאמען שטייט נישט, שטייט נאר ראביי עסקא מיט א S, איז האב איך גענומען דעם טעלעפאן און אפגערופן דעם טעלעפאן number. ענטפערט יענער, זאגט ער, איך וויל רעדן, I want speak with rabbi, איך וויל רעדן מיטן רב. זאגט ער, איין סעקונדע. ער שרייט אויס, ער רופט אויס א פרוי'שע נאמען, סוזען! It's for you. א פרוי א ראביי. אויף ענגליש הייסט עס אויב א רב איז א מרא דאתרא איז ער א פירער, און אויב א פרוי וויל ווערן א מרא דאתרא איז זי א פארפירער, א leader און א misleader. הקיצור איך בין שוין איינגעפאלן אז מיין מטרה איז אים צו פירן כשר עסן, ווי די וועלט זאגט אז מען דארף האבן א גנב שטייגט מען אן פון די תליה, האב איך זאג איך צו איר אז די מענטשן זייער גאנצע השקפה איז די הויפט זאך איז זיין א פאטריאט א א פאטריאט א בירגער א גוטער בירגער אפהיטן די מדינת די געזעצן פון די מדינה יא א איד נישט קיין איד איך זאל זיך אנטאפן דעם דופק פרעג איך איר צו זי ווייסט פארוואס ער פארוואס זיצט ער וואס איז זיין חטא זאגט זי איך פרעג נישט קיין קשיות איך בין דן לכף זנות, כ'וואלט זאגן לכף זכות, פאר צדיק. גיי איך ווייטער פרעג איך איר, איך האב געוואלט זען ער זאל קריגן כשר עסן, איז דאס שייך? זאגט זי, דאס איז נישט קיין געצאפעס, וואס קען זיין טרייף מיט סאלאמי מיט ווארשט? נעבעך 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 וואס טוט זיך דא אין אמעריקע. הקיצור דער תרגום יונתן בן עוזיאל אויף אויף לא יהיה כלי גבר על אשה זאגט ער אז דאס אז א פרוי אן אשה טוט אן טלית און תפילין איז דאס איז זי עובר די אזהרה פון לא יהיה כלי גבר על אשה. די גמרא ברענגט אז טאקע מיכל בת שאול זי זי טאקע האט אנגעטון טלית און תפילין, און לא ניחא ליה לחכמים לא ניחא ליה וואס זי האט אנגעטון טלית און תפילין. מיר האבן דא אין דזשאן קריק א בר מצוה אויף א מאנטאג, עס איז געווען אין אלול, און איז די משפחה פון די בר מצוה בחור האט געהאט טאנטעס, האבן זיי זיך בארימט אז זיי טון אן תפילין. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבם תורה ומצוות, שנאמר אדני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמיה רבא אמן.